Bang Meter mau. Kak Raffi mana? Bang Meter tahu. Payah kamu, semuanya nggak tahu. Sadam. Sadam. Obama, kalau Tante Nabila nyariin, bilang Obama tidak tahu ya. Ya. Ada Obama. Patungan bensin? Kagak mau. Terus angkot siapa? Aduh. Sadam mana sih? Sakit banget lagi. Aduh. Aduh. Ah. Sadam, Sadam. Kok nggak ada sih? Bang, bang, bang. Lihat Sadam nggak? Sadam? Bukannya dia meninggal? Hah? Meninggal? Abang jangan bercanda dong. Orang tadi di rumah kok. Sadam itu udah meninggal waktu perang Teluk. Itu mah Saddam Hussein. Ini keponakan saya, Sadam. Kalau yang itu saya mana tahu, orang saya lagi nyari alamat ini. Oh, gitu ya. Ya udah, kalau gitu makasih ya. Neng, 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 neng. Ada apa lagi? Tahu alamat ini nggak, Neng? No, di sono. Abang, buruan dong. Ya ibu pegangan yang kenceng dong, Bu. Maksudnya saya meluk situ. Ini ogah banget, rugi gua. Cepet dong. Ayo bang, buruan bang. Makanya, Ip, kau itu kerja yang rajin lah. Kau datang subuh, kau pulang malam. Tapi kau narik cuma 1 rit. Iya, gua tuh udah nyesal. Gak usah dimarahin lagi apa? Aku senang lihat istri si sopir. Kompak. Udah kayak keluarga. Keluarga? Iya, Bang. Maksud kau itu, kau mau menjadi bagian dari keluarga sopir-sopir angkot rupanya. Mau dekati Nabila kau? Kurebus nanti. Enggak, Bang. Ah, itulah. Lagi pula kalau aku rasa, tak perlulah aku khawatir sama kau, Ruth. Tak mungkin Nabilaku itu mau sama kau. Muka kau itu standar. Standar 1. Miring. Kurang mantap. Jalan. Ya udah, Ruth, cepetan. Iya, Bang. Ini udah cepet. Obama, main bola yuk. Bang Meter mau. Kak Raffi mana? Bang Meter tahu. Payah kamu, semuanya nggak tahu. Sadam. Sadam. Obama, kalau Tante Nabila nyariin, bilang Obama tidak tahu ya. Ya. Ada Obama. Mungkin dia tahu. Sadam. Sadam. Obama, lihat Sadam nggak? Ke sana, Tante. Makasih ya. Oke, Tante. Halo? Abang, kagak bisa nelpon ini. Ya udah ya, Bang. Assalamualaikum. Auda, Ulan nggak bisa ngomong, pakai helm. Udah nggak usah pada teleponan. Matiin aja. Yang ada nanti kita diomel-omelin disuruh pulang. Ayo buruan. Ayo Bang, buruan. Udah di mana ya bini-bini kita ya? Tidak tahu. Ambo telepon saja dimatikan. Lagi di ojek kali, Mel. Jangan sampai kita keduluan ya sama bini-bini kita. Kirim SMS, tam, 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 kirim SMS, tam. Omongan saja tidak didengar, apalagi ketikan SMS. Gua aja. Ngomongnya gimana, Mil? Bilang aja, kagak usah demo. Toyib emang salah, pemales, gitu aja. Iya. Ayo Mil, istri-istri kita itu naik ojek, pasti lebih cepat ya. Kalau mau ngebut naik angkot ente aja, Tam. Ayo jangan sambil ngobrol. Iya. Itu kan sambil nyari angkot. Oke, oke. Keranggan, Neng. Bang Rudi kok nggak lewat-lewat, Bang? Nungguin Rudi. Iya, Bang. Rudi lagi sakit. Sakit apa, Bang? Sakit biasa. Dirawat di mana? Kalau supir angkot sakit nggak dirawat, Neng. Tapi dikerok. Jadi naik nggak? Alhamdulillah. Kita duluan nyampe. Tak dulu. Ente jangan alhamdulillah dulu. Bener nggak kita duluan yang nyampe? Iya. Udah ente cek lu. Lah. Wah. Tetap. Jorok. Kamu ini. Oh, udah kita di sini aja dulu dah. Gue yakin mereka pasti belum ada di dalam. Belum. Ini gara-gara kamu ini. Hah? Punya istri dua. Lah, kenapa jadi gua? Oh, si Petruk. Kalau cuma urusan Toyib, kita indak panik begini. Ah, paling kita cuma dimarahi, indak sampai dicerai. Iya, Dik. Kalau ini cuma masalah Toyib, ngapain kita buru-buru kemari? Kita masih bisa narik. Aneh pada lagi butuh duit. Nuni ame Sadam mau ke Bandung lihat teropong bintang, ente tahu nggak? Ambo juga lagi butuh duit. Mau lihat teropong bintang juga di Bandung. Bukan. Azril sama mertua Ambo mau datang ke Jakarta. Ambo butuh duit. Iya. Gua minta maaf. Biar gua yang bilang dah sama juragan bos. Kalau semua ini gara-gara si Petruk no. Urusan Aki. Dik, yang penting bini-bini kita jangan sampai ketemu sama juragan bos. Ente hancur, aneh sama Rustam juga hancur. Kalau Ambo sampai bercerai, kamu yang berdosa. Masuk neraka nanti. Kenapa? Ente bisa nggak situasi begini ente jangan bawa neraka dulu, Tang. Dik. SMS-nya dibalas nggak? Boro-boro. Dibaca juga kagak. Apa Ambo bilang? Omongan kita saja tidak didengar, apalagi tulisan SMS. Oh, si Petruk no. Ini dia ini. Men, Dik. Di mana? Bini-bini kita belum nyampe. Alhamdulillah. Suara apa itu? Elah, pulang. Elah, elah. Alamak. Laksona pun gagap. Hahaha.